Nashaka kubwira Abarundi bose kugarukana wa mutima wa kera w'urukundo. Bamwe bose ndazibwira ngo mwese muvuka mu Gatumba. Oya, muze muragenda kabisa ku miryango yanyu, imiryango y'aba bantu ize irabakira, kubera ubu buzima ntibworoshe na gato, ntibworoshe ku bana bakiri bato, ku bana bakeneye kazoza kabo mu mashuri, ntibworoshe no ku bavyeyi bari ngaha. Tuganire urukundo kugira ngo twese dufashanye abanye ingene bova hano hantu. Umwe wese aza araraba iyo akomoka kugira ngo turabe ko ibi bibazo vyogabanuka mufise, kandi n'ibibazo biremereye cyane, ibibazo biremereye kubera murabona ko muri nko mu gahinga, ahantu mukikujwe n'ibiti n'imisozi, ata yindi mihana ihari atari mwebwe gusa. Niko cyo gituma rero mpamagariye urukundo, urukundo mu bantu, urukundo mu Barundi. Uru rukundo rero nirwo rwatumye tubanza kuraba bene wacu nabo bo hakurya muri Kongo, aho bari mu buhungiro ngaha anye muri no ntara, twabanje kubakubitirako. Muhamagariwe rero mwese Abarundi mudacagura, kuko umuntu wese yumve mugenzi we, amwumvire impuhwe. Aho bari hose hagati mu gihugu, baze barabaha ibyo bafungura, ntibumve ko borara bariye hariho ibindi biremwa muntu biraye byigonye kubera inzara. Ntitwokwitwa abantu b'Imana, abakristu ndetse n'abayisilamu, kubera twese dusenga Imana ni imwe rudende, twese dusenga, kandi Imana yaturemye mu ishusho yayo, itaravye amadini, itaravye intara, itaravye imiryango tuvukamwo. Nico gituma twese duhamagariwe kuba umwe, dusenyere ku mugozi umwe, twese tugire ubumwe, tugire urunani, na cane cane mu rukundo. Aha rero tugenza n'umutima w'urukundo. Twaherukanye mu bindi, none tubasanze niyo muri. Rero twashaka tubashikirize kino giseke, nongera ndabaha n'impanuro zimwe zimwe zo mu buzima. Murazi ko kenshi iyo abantu bari hamwe, na cane cane muri mwene ano masite, haduka ingeso nyinshi zitandukanye, ingeso z'ubuhungu, na cane cane ko ata bikorwa vyinshi biba bihari, ugaca usanga bamwe ko batakaza umwanya mu guhungabanya ubuzima bwabo. Mvuga guhungabanya ubuzima kubera ubuhumbu ntibwubaka, habamwo kwandura za ngwara zifatira mu bihimba vy'irondoka, kwandura umugera wa sida, tutibagiye na ya ngwara bita ngo y'inkende, mpox. Rero nashaka ndabahanure, uko mubayeho kose mubeho mu buntu, ubuntu buranga abantu, na cane cane urupfasoni rw'Abarundi n'Abarundikazi. Nsanzwe nzi ko muri abapfasoni, ariko shetani nawe ntasinzira, akorera mu bantu. Nico gituma ntahengeshanya kubaha izo mpanuro. Rwaruka rukiri ruto, mwirinde ibasamaza, sivyo? Mwirinde ababahumbisha. Hanyuma muze muraraba abana banyu, mubaherekeze. Hariho umwana wabwiye ati ndagiye mu bwiherero mw'ijoro, mutamuzi ibimujanye. Abavyeyi namwebwe mufise igikorwa gihambaye, muze murabaraba abana, mubabe hafi, ntibaze bavunikire ngaha aho bokiriye ngo batahane imvune ku mutima no ku mubiri.